Wetin you wan become for this life? Bros, I dey, me, I study elect. I be rewire. I dey join China Electronics. I dey repair phone, I dey repair machine, I dey repair, nothing I dey repair. Both motor I dey repair, nothing I dey repair. I be Igbo boy. Wait, you say you study elect, you be wire. Which school you go? Me, I go Ogwashi-Uku Polytechnic. You say what? Ogwashi-Uku Polytechnic. Where that one dey? Dey for Delta State. Oh, okay. Yeah. And you graduate? Normal thing. With which degree? Wetin you graduate with? I graduate with NYSC, normal, normal. BSc nursing. You graduate with NYSC? Yeah. So when dem give you certificate, na NYSC certificate dem give you? Normal thing. From Polytechnic? Yeah. Alright. Wetin be blowjob? Bros, blowjob get many, many ways. You no understand? Like? Normal thing now, like this now. Blowjob na something wey be say normal thing. Na job wey be say person bring for you, no understand. Wey be say you fit take blow on your own. Wey be say you determine. You know say no choice. Shey you get? Yes. But me, as I dey like this now, I no need that kind of job. Me, as I dey like this now, gone, eh? Bros, I no fit lie for you. If you give me 10 million gone, make I kill my mama sef gone, I no fit collect. But me sef, as I dey gone, I fit use myself gone turn to money. Shey you dey get me? Like this as I dey, I fit turn myself to money. But if dem give you 5 million for blowjob, you no go do am? I no go do am, bros. They never do blowjob for you before? I never see blowjob for my life before. And na blowjob be wetin? Na gift now. From? From you or from God? From me? Or as from how? God. Dem give you 5 million, say make man just chop you once. How far? Normal thing, but no be for my own possession. You no understand? Man fit chop man, but no be for my own side. Okay, what you dey say make you chop man? That one dey, me, I go chop man, but man no fit chop me. Me, I go chop man. You fit mekwe man. Normal thing. You go mekwe. I go chop another man for 5 million. But man no fit chop me, bro. 2 million ko? That one dey game. You go sit down. 1 million. No, I no fit do am. But 2 million dey, you go mekwe. Normal thing, certify. As I talk threesome, wetin come your head? I'm gonna bad guy gone. I wan be na. Every year go sha, I wan dey game. Just guess, wetin you think say threesome fit be? I no fit recover, bro. You sick? I no sick, bro. Wetin you wan recover from? Every year good. Okay. No wahala. Now, you fit marry feminist? No, for wetin? You wan whine me? Who be feminist? Ah. Hey, Jesus Christ. I no fit now, bro. Who be feminist? But you know, before you ask me, you know wetin I mean. No, wait. Now you say you no fit marry feminist. Who be feminist? Wetin feminist mean? May God go bless you, bro. Amen. And you too. Long, eh? Enemy plan, enemy fail. Normal thing. Feminist na person wey be say, normal, she still dey alright, but she no too dey alright too. Speak loud, I no hear you. Feminist na person wey still dey alright, and na person wey still dey alright. Feminist na person wey dey alright, wey no still dey alright. As how? As in the normal circumstances, me, I need someone that will help me out. You see, if you tell am say bring 5,000, go tell you say you no get. So feminist no get. You no get out. Na person wey no get money. Feminist na person wey broke. I swear. Mention one girl name wey fit sound like say wey go be feminist. Na Blessing, abi? Na Blessing, abi? Mercy, abi? Glory, abi? Nkechi, abi? Adaeze nko? Okay. Oh, yeah, now. Those ones are feminist. And feminist na wetin? People wey no get at all, bro. All right. Thank you very much.